Tuzing caan ah nan dihlak sinah thawng tlawmte van thanh ding le chim le rel dingmi um caah khan a paw emergency Makhakha van chim ta ka duh le si mu. Makha kong he pehtlai in atutan ah kan miphun dihlak nih kan theih a herhmi, kan miphun dihlak nih aw mihi cu kan Lai miphun ningpi zong in theih a herh ko ka ti caah atu bantukin Lai zong in ka van thlanak a si. Mihi kong he pehtlai in nan hna chung zongah theih a nuam lo ngaimi thil a lo ko lai natein nihin ni ah chim a herhmi a ra si caah khan a si. Zeiruangah tiah cun atutan ah hin Laimi tampi nih kan ti tawnmi cu zeiruangah dah Falam zong khi ralzam in an kil dih cang ko natein kannih Thantlang zong cu kil ding pei si ko cu. CNF cu mihrut lawngte, Thantlang CDF cu mihrut lawngte, ral zong an do lo maw, zeidah an tuah tiah a zaimi kha tam tuk nan rak um. Le hika ah hin chim ka duhmi le langhter ka duhmi cu mipi pawl nan thei lonak pakhat cu ka van chim ta lai i Falam cu atu hi a ning pin Falam khualipi kha kan ralkap pawl nih an lak kho hnu ah a hnu ah ralkap nih an rak lak ṭhan tikah khan zei kan ti lai ralzam pawl kha upa pawl ceihkhannak i ralzam pawl kha an dihlak i Falam khua chungah an rak ra ṭhan. An rak ra ṭhan tikah khaka khan atu hi ralhrang he tampi an i fon i an rak phanka kha cu a sunglawi tuk nain atu hi a chung marui piahtana kha a tho cuahmah cang. Mei alh i alh thluahmah cang. Atu Thantlang khuachung eh Falam khuachung ah zeidah a cang ti ahcun ralkap pawl nih khan Thantlang sorry a Thantlang ka ti lengmang cu Falam khuachung i ummi ralkap pawl nih khan Falam khuachung i mipi pawl sinah kha an kal i facang chiti ar duhtawk i an hal hna. Cu pinah khan nungak no tete pawl kha an auh hna i taihsinzi an tuahter hna anmah ralkap pawl an umnak zung ah khan. Mah khakha an sualpi hna. Ka lung ṭha lo. An sualpi hna. An hmuh hna le an zoh hna le khuachung ah na chawk i nutung no te aa mui ai dawhmi an um ahcun an va kal hnu an sualpi hna. Kha bantuk kha CNDF pawl zong nih duh hlah u. Nam u, ṭhuat her ah cu ṭhuat u. Mihi vei thong khat ka ti lengmang. Ralkap hi kan ram chung i an ci kan mit dih hnu longlong ah ralzam pawl hi rak kil dih hna seh ti hi kei cu ka duhmi si. Atu cu Falam khualipi kha Lot nupi bantukin kaltak nan siang ti lo i ralhrang an ummi nan thei ko bu i Kalaymyo lei nan ra kai dih ralzam vialte kha Falam ah nan ra dih tikah atu hi ralhrang nih Falam khuapi chungah nutung note paw nungak note paw duhtawk i a sualpi hna. Zo zeitluk i thla fak a fak tuk lawmmam kei cu ka cel lo. Cu ruangah khan atu zongah hin Thantlang zongah Thantlang zongah Ralkap tampi Thantlang khua chungah an um. Makhaki CNA, CNF si zongah kan ram i hriamtlai CDF vialte hmunkhat te i kawmmi rianrang tein nan do i an ci nan mit dih hnu lawnglawng ah Ralkap nih an phum tami bum te pawl hna, mine te pawl hna, he tiah lam to hoi hna an phum tami nan thianhlim dih hnu i thiang cikcek dih nan tuah dih hnu lawnglawng ah India i Delhi i ummi ralhrang eh, ralzam pawl kha Thantlang ah an rak tlung ah khan kei cu kan duhpi hna. Mi hi kan pa le zong an khuakhannak a si lai ti hi zumhnak ka ngei. Cu ve bantuk i atu tan ah langhter ka duh ṭhanmi cu zei dah si tiah cun Laimi hna, Thantlang mipi hna zai hlah u. Atu tiang hi Falam hmanh ah an khua an tlung dih cang. He tiah Henry Van Ṭhio hna va len i va ton i ralhrang he khuakhannak ngei i Ralzam vialte Thantlang ah luh ding pei si ko cu. A zeicadah tei ṭung lo cu ral do ding si lo tiah mipi Thantlang i mipi a zaimi vialte hna zai hlah u, zai hlah u. Kan ram i Thantlang i ralhrang khi an ci na mit dih hlan chung paohpaoh Zeitik hmanh ah ralhrang ra tlung hlah u, eh, a vei lo, ralzam ra tlung hlah u. Atu Falam bantuk khi nan ti dih lai khi. Atu Falam khi naite ah ralzam vialte an ra tlung dih. Atu ralkap he hmunkhat te palik he an caw dih le palik nih khuachung in nungak no te patung no nutung no te duhtawk i an tlaihhrem hna khi. Zeitluk i thla an lungfak. Thawng nan thanh nan chim i a leng ah a poh cia cu kan i thah dih hna lai an ti le an ṭih tuk. Zeihmanh an chim ngam lo. Kannih Thantlang paw atu bantuk i ralhrang he ralhrang an um lio i Thantlang ralzam vialte India Delhi lei Aizawl lei ra tlung dih tuah u. Ralhrang he um ve tuah u. Atu Falam bantuk in nan si dih lai khi. Nan rawk dih lai. Cucaah ralhrang cu voi thongkhat kan chim cang. Minung lungput, minung ziaza a nei lomi minung khuachia lungput an kengmi an si caah nungak minung putar zong an hmuh paoh i a hmuhmi paohpaoh kha an tlaihhrem ko lai. An thah thluahmah ko lai. Zeiti hmanh an ti lai lo. Cucaah ka dai u. Nan pu le nan pa le vialte hna CNA CNF pawl nih an tawremi vialte hi nawl ngai ko u. Ṭha tein khua ruat ko u. A pahnihnak ah nawlh ka duhmi cu nihin ni ah kan ram i ummi vialte Laimi hriamtlai vialte hna CNA CNF kuttang ah one command one budget one uniform i ṭha tein training zong kai i nauta lo te bakin zuri lo bakin a ṭha tein i fumton lawng i hriamnam zong tlingthli khep in ngeih dih hnu ah Thantlang i ralhrang pawl khi an dihlak i thian dih u, do dih u. Atu caan ah kanmah le kanmah CDF a kal le kal kal lakah pengtlang pakhat le pakhat kal lakah kan i entei caan si lo, kan i do caan si lo. Atu caan hi kan i fonh caan si, kan i daw caan si. Kan neimi vialte kan i fumton caan si. Cu lawnglawng ah ralhrang kan tei lai. Makha biacah kan duh hna. Cucaah khan nihin ni ah atutan ni a lingsa ngaimi, ka lung ṭha lomi, a thli thup tein Falam khuachung kong ka va pulh tikah kha ngaihchia taktak si. Ralhrang pawl nih duh tuk i inn chungah ralzam a vei lo Falam mipi khuachung i ummi pawl an luh hnawh hna. Nungak no te pawl hna an auh hna. Taishiyi tuah ding ah an auh hna, an tuahter hna, an tlaihhrem chih hna. Ka khan ma an hawl ngam lo. Nutung no te zong cu ṭhiamṭhiam. Cucaah khan kei cu ralhrang pawl khi zeitik hmanh ah an ci mil lak i kan doh khawh hlan chung paohpaoh ralzam pawl ra tlung hlah u. Cu hnuah Falam Thantlang mipi le Lai mipi vialte zong nih rizia atu tiang hi ralzam an ra tlung lo ee tiah hrum ai hlah u. Dothlennak kong kan theih dih. Kanmah nih kan tawlre ko lai. CNF zong mawhchiat hlah u. CDF pengtlang pakhat le pakhat zong a ṭha te i daw u, i fumtom u. CNF nan pu le nawl ngai u. A ṭha tein hriamnam tlamtling tein ṭhen i hmunkhat tein kai dih a rualrem i fek ṭhup cang ti hnu ah hriam a vei lo khi doh u law Mai vialte bum an phummi vialte nan sin lin dih hnu ah a tlamtling dih cang ti hnu ah ralzam pawl kha zalong te ra tlung hna seh. Naupiatana remdaihnak kha a hnu ah kan tuah ṭhan ah a herh ahcu kan tuah te lai. Mah cu si. Atu lawlaw se kha cu a si kho rih lo. Atu Falam khi a fak tuk khi. Ralhrang he ce palik he na caw le inn kip ah damia an ṭaih. Nungak pawl an sualpi, nutung note pawl an sualpi hna. Lung hi a fak tuk lom. Kannih cu Khrihfa kan si, Pathian zummi kan si tikah khua hi tampi kan ruah hau. Khua kan ruah lo ahcun ngah lo. Mah kha tuzing caan te ah chim le rel van phuan ta kan duh hna. Cucaah khan caan sau ka ṭhu lai lo, kei zong kai malh lo, rian kal ding ka si caah khan. Cucaah khan aho cio ah Lai mipi vialte hna phunzai lo ding. Atu hnu ah a pahnihnak ah Hakha i Hakha Rungtlang i ummi nungak pawl kha ṭha te ralring u. Zeiruangah dah palik te pawl hna, ralbawi te pawl sinah nanmah nih nan, nan kal riangmang in nan va pha hna ma kha? Hakha Rungtlang i nungak pawl kha ningzak taktak nan si. Zu zong nan ding chih rih hoi. Cucaah Khrihfa timi nih cu kha bantuk kha um ding si lo. Kan ral hi zeidah ahodah si? A kan thattu hi hodah si ti hi nan theih hau. Nan pum kha zual hlah u, arpi zong nan si lo. Pathian dawtmi fa, thisen nih cawngmi fanu, muidawh te nan si kha. Palik te pawl hna, ralbawi te ti bantuk te hoi hna ah khan nanmah nih kha va leng va kai le zu va cawk piak le va cawimawi ti bantuk kha tuah hlah u. Cucaah kha i ralring hna u sih. Laimi hi fim hna u sih. Phaisa kan hmuh paoh ah hin lawr hna hlah u sih. Makha ca kan duh hna. A za.